Radio Kissnap. يا ثلاثة بعد غميس للوحدة وإذا ديس لنا زلو بس الخير في اللون كم نثوغ مثلا نومي يلتمال يلتلاثا فران بونار سيد دورتي عدان بذان تمسلاي غاف ورارا نتبورة ثارة فينا ديلين داقي ثمور ثناغر خمسة هذا 15 جوي دي دون هقين تربويا هقين ثمور ثناغر تسعة داقي سعى نزال ديلين ذي خمسة الولايات الزير ثمنا تي بازام وهران قسنطينة يكوت ترفات نعنا بات مسلاي ذي ذي وثنا إن ران بالدماغ فورنا قين تمور ثارة فيني وقيني غد نتربويا نتمور ثناغ غينا دالنا كنت عم أكيد أهقي اي صنفارا دي سوجد تمورتنا اتساعد اقل نغدي سانا زالة دي لين غير خمسة اذا 15 جوي اي دي ثتون اضلين نغد دور تي عدن وطونا مزورو وقفل شهر غفورا نغين بود ياسين بورو ليك تمسلاين سيسم بورنا نغين تمورا ثارافين هي الدور تد تمسلاين غف كبنا غف لي كوميسيون دي تاكين تي هذاكي ني غدا ديرين لي تمرتنا الساكين غاد المسلاي غف سنات تمسال دي تزوال غاد المسلاي غف اوكين نسنسوين الماكلاين دالنا كود تاولا توصوض نسن داكي دي تمرتنا وهذه اللي دنا مجهومه كم مجهوم عبد الكريم انت اذا سلوين تسقم وتاكي ما اسم مجهوم ولكن مرحبا بك سو لي زون دو لا راديو شاندو شكرا على الاستضافة فوالا ثاني مرة مس مجهوم من ثلاثة غام أكيد شوي طرف ريال نتاثي دي الهان تسلويث نتسقاموت نتزمرت ليجيان أكو غام أكيد ميال للدوباج مس دكتور شوي طرف ريال أزول مرحبا بك سي ليزون دولار دو شاندو أزول ميرسي دو مافوار روسي بارمي فو يا فيسي افيك افيك بليزير دونك كان يوم كنت مسلي غني غد غف تسقوم هاكي ساعه نزل مقرن لا بعدا اما ذا تسوي لا تصوض سنسوي ناكل الماكلين دالين تقول كنت مورا تاع عربينا اين يعني ثزمر سينا دالين ناكل غام اكيد احرف مقال الدوباج مسيو مجهوم اونور دام نبدا بلي دام دابور بالطبع فوالا دونك مدام فريال دونك اونتي دوباج شونتي ايجيني اونتي دوباج C'est un département où il y a une commission qui a beaucoup d'importance. Avant même dans les détails, donc la commission Hadia, elle est importante durant ces jours de ma panarabe, les maintenant en Algérie, Inch'Allah, du 5 au 15 juin, Inch'Allah. Effectivement, la commission santé, hygiène et antidopage, elle est signifiée, elle est extrêmement importante, mais surtout délicate. La santé de nos invités est importante. Et donc, quand on dit la santé, on dit tout ce qui va avec. Et c'est la raison pour laquelle je dis que c'est l'une des commissions les plus sensibles, en plus de certaines autres commissions, effectivement. مسيو بجهوم هذا نغال HTR ذا ماكيد كيف كيف يتقامو سي سعنا زال مقرن HTR ذا سنسو لما كلينا دالنا كوذ ترانسبورت تولا توصيوض دونك مسيو بجهوم بارابور سيت كوميسيون اسكو تقدر تعطينا هكذا لي غرون زاكس لا كوميسيون اسكو سي كوميسيون اونيفي ولا عندكم صافي دي لا ستركتور لا كوميسيون المهم كيفاش اللي تنستال لا تروا فولي لا كوميسيون سي لو HTR سي الايواء الاطعام والنقل بالنسبة للإيواء سي لي فيلاج اي دي زوتيل دي زوبرج دي انستيتو كون فا دوميسيلي نو انفيتي سوا نو افون كونت اون كومونس بار دي زوتيل دو ترانزيت
au niveau de l'aéroport. Nous avons des villages au niveau de, d'Alger, qui est le complexe touristique de Zeralda, qui est constitué de deux hôtels. يعني فيه 1440 سرير وفيه يعني متوفر جميع يعني il a toutes les commodités à l'intérieur, toutes les commissions, presque toutes les commissions ils vont y être domiciliés au niveau de cet hôtel. يعني le site. Nous avons le un autre site qui est le Tipaza, c'est au niveau du 7. Au niveau du 7, on a pris une partie le 7 pour domicilier les deux disciplines. Et nous avons Oran qui est le village méditerranéen. Puis Oran qui a pas mal de disciplines, jusqu'à maintenant il y a 5 disciplines qui ont domicilié au niveau de Oran. C'est au niveau du village méditerranéen. Au niveau de l'Est, Constantine et Annaba, c'est des hôtels. On a sollicité des hôtels pour l'hébergement soit des délégations, soit de nos invités, soit les arbitres qui sont désignés par les instances internationales. Ou il y a aussi des instituts et autres infrastructures qui vont héberger le personnel technico-administratif et les volontaires algériens. Pour le... La restauration, c'est la même chose, c'est au niveau des sites de compétition. Bien sûr, la restauration répond à certaines normes et elle est contrôlée. Elle est contrôlée par Mme Schwitter. La restauration, c'est un cahier des charges, ça veut dire c'est des cahier conditions. Des charges, c'est des conditions, c'est là. Où il y a le transport. Yani, بالنسبة, هو اللي يترأس عليها رئيس مدير عام بالنقل عنده تجربة كبيرة هذا رئيس مدير عام إلى جيري ديجا لجو ميديتيرانيا nous allons commencer par le transit في النقل النقل سواء يكون على حسب خطوط الجوية أو par des bus وين ils vont y être dédiés soit des disciplines, soit pour les autres, pour les accompagner, soit à l'entraînement, soit au village, soit... Au départ, quand l'aéroport a des hôtels transit, ça veut dire quoi, transit? C'est des hôtels transit. Ça veut dire qu'ils ont le meilleur hôtel dans des sites de compétition? C'est en fonction des plans de vol, par rapport à des délégations qui sont domiciliées dans d'autres wilayas. De temps en temps, on peut trouver une délégation qui va y arriver peut-être en fonction d'un plan de vol. Oui, on ne peut pas l'acheminer soit vers l'est ou vers l'ouest, yani vers Oran ou vers Constantine. Le même jour, donc elle passe la nuit. Elle passe la nuit en attendant qu'on puisse l'acheminer vers le lieu. Mm-hmm. C'est-à-dire qu'il y a déjà un site qui est préparé pour l'accueil, soit des délégations, yani des disciplines, parce qu'on a des disciplines qui sont domiciliées. Il y a le football à Annaba, on a des échecs ou le football à Constantine, ou des disciplines autres organisées à Fiwaran. Nous avons 5 disciplines, parmi eux le handball, l'athlétisme, la gymnastique, la natation. Et ça en fonction des plans de vol des délégations qui vont y arriver. Et en même temps, il y a des personnalités aussi qui vont y arriver, soit l'IGEN, l'Olympia l'Arabia, ou l'Itihadat l'Arabia. Les VIP, etc. Les VIP, les présidents, les présidents qui vont venir, qui sont invités au sein, dans notre pays. Après, le HTR, est-ce que ça veut dire les centralisés ou là, par exemple, HTR, qui a des responsables au Haran, qui a des responsables Constantine, Tipaza, comment عندنا بيان سور يا كاين لجان ولائيه يا لجان ولائيه سي دي سو كوميسيون كل لجنه من هذه اللجان سوف تكفل سواء في الفنادق او في يعني دون لي فيلاج فوالا او دونك لا جيري كوم عندنا دوكا اكسبيريونس بارابور لي جي ام لي فاتو دونك يا كوم اون سيرتان اكسبيريونس اللي عندنا دوكا بارابور اوز اورغانيزاسيون دو غران زوفيرمون هذوما On a un énorme potentiel ici en Algérie de cadres qui peuvent gérer les manifestations sportives.
في هذه الالعاب يعني ضيقة الوقت يعني الوقت ما كانش كافي كثير لي يعني الاشياء راهي تتهيأ ولكن تطلب مجهودات يعني كاين ايام اكثر من 10 ساعات في اليوم يعني سونزاري نروح دوكا شويه لا ميديسين شويه اكسيتير لونتي دوباج دونك دكتور شوتر فريال دونك فوالا بريزيدون لا كوميسيون سونتي ايجين اي اونتي دوباج هاد لا كوميسيون تاعك انت يا كومون جوستمون لي ستركتوري اذا تقدر تعطينا هكذا لي غران زاكس دابور بارابور ا سيت كوميسيون ما كاش مشكل دونك لا كوميسيون سونتي ايجين اي اونتي دوباج كومبورت 3 فولي لو فولي سونتي كي فا سوكوبي دو لا كوفرتور ميديكال دون بار et de la gestion des urgences. Parce que Kaina, la couverture pour les problèmes de santé courants, les blessures, mais il y a aussi des situations qui sont les plus délicates et ce sont les situations d'urgence. Donc, sur le plan des situations d'urgence, notre partenaire est la protection civile. Qui va travailler le Himayel Madania, on a introduit un représentant de la protection civile dans ma commission et qui gère un service. Donc le deuxième volet, c'est l'hygiène alimentaire. L'hygiène alimentaire, c'est veiller à ce que la santé ou le Himayel, donc ils sont éparpillés partout, dans les sites, dans les villes. Justement, je termine juste la structure et ensuite je vous explique comment ça se passe au niveau des wilayas. Le deuxième volet, c'est l'hygiène alimentaire. L'hygiène alimentaire, c'est pour prévenir des éventuelles intoxications collectives. Donc pour ça, il y a une équipe de très haute qualité. Je dis bien de très haute qualité, qui s'occupe de ce volet-là. Le troisième volet, c'est l'antidopage. L'antidopage, qui m'a tarfou au niveau de toutes les compétitions, surtout quand elles sont d'ordre international, il faut qu'il y ait des contrôles antidopage pour promouvoir le sport propre. Réguliers, des contrôles réguliers. Des contrôles réguliers, programmés, qui peuvent être... qui vont se faire après la compétition, comme ils peuvent se faire de façon inopinée, en tapant à la porte de l'athlète, de la porte de sa chambre, en lui disant, voilà, un tarak désigné pour la compétition. Même pour la compétition. Donc ça, c'est les trois volets. Maintenant, pour répondre à votre question, le dispatching au niveau des wilayas, bien sûr, une particularité, c'est qu'il ne se passe pas au niveau d'une seule ville. Il se passe sur 4 wilayas. Donc, qu'est-ce que nous avons fait ? 5 wilayas, oui, j'ai oublié Alger. 5 wilayas. Donc, les 5 wilayas, la commission de Terry, nous avons décidé de mettre un délégué, un représentant médical et un représentant antidopage au niveau de chaque wilaya, pour qu'ils puissent coordonner avec le comité d'organisation locale de la wilaya. D'accord, donc un responsable, un petit comité du staff dans chaque wilaya. Tout à fait. On bat les résultats du comité, etc. Après, c'est une question de coordination en amont et en aval. Voilà. Bon, mais l'antidopage, on va dire l'antidopage toujours dans la santé. Parce que c'est quand même important. Est-ce qu'il y a des médecins qui accompagnent des délégations ou les félicites de compétition ou comment que ça se passe? Alors, la structure, comment on a organisé la couverture médicale? La couverture médicale, nous avons un deuxième partenaire qui n'est pas des moindres et qui sont les DSP, les directions de santé et de population. Le travail, comment je l'ai conçu, comment je le vois, c'est de positionner des unités médicales. Je dis bien des unités médicales. Unité médicale a au minimum un médecin et un paramédical. L'unité médicale Hadou, Nhatohom, au niveau de chaque site d'hébergement, au niveau de chaque site de compétition et au niveau de chaque site d'entraînement. Il y a certains sites qui vont nécessiter des unités médicales renforcées, ça veut dire spécialisées. Quelle est la différence? La différence, c'est par rapport à l'unité standard, c'est que nous allons ajouter un médecin urgentiste et une ambulance médicalisée. Les unités médicales, les standards, il y aura également une ambulance, mais c'est ce qu'on appelle une ambulance sanitaire. Donc vous voyez que sur le plan RADA, la couverture englobe tout endroit où se trouve une personne accréditée.
Très bien, donc c'est bien étudié. On va nous le dopage parce que c'est un point très très important. Nous l'acheter, monsieur Mjoum, par rapport à l'hôtellerie, les hôtels, etc. La dernière fois, la commission, les experts, alors dans plusieurs villes, ils étaient émerveillés par l'infrastructure hôtelière, les Kaïm, surtout les grandes villes à Douma, Ouaran, Constantine, etc. Donc, déjà, les hôtels, etc., c'est quand même important parce qu'on a quand même de l'infrastructure en Algérie. Oui, effectivement, la dernière décennie à Douma, il y a eu pas mal de nouveaux hôtels qui ont été construits ici en Algérie, sur le territoire national. Ils étaient émerveillés déjà à Alger. Quand ils se sont déplacés à Oran, ils ont vu le village, ils ont vu les infrastructures qui ont été utilisées. D'abord, fait Oran, apparemment, la direction du tourisme, 50 hôtels, 4549 chambres, 8000 lits. Non. C'est juste Oran. C'est-à-dire le potentiel ADA, il existe aujourd'hui et que ils avaient pas l'image qu'ils avaient auparavant. Là. C'est-à-dire ils ont maintenant une autre image, c'est-à-dire le potentiel qu'on a au niveau des infrastructures hôtelières et qui répond aux normes aussi. Parce qu'il faudrait des normes au niveau de la prestation. Est-ce que c'est spécifique, les 4 étoiles, 5 étoiles ou la... Oui, effectivement, pour la domiciliation des VIP, c'est 5 carrément. Et pour la domiciliation des délégations, c'est 4 étoiles. Pour les arbitres aussi, c'est minimum, 4 étoiles. Minimum 4 étoiles. Et nous avons dans pas mal de villes, par exemple, on prend Tipaza, elle a un hôtel de 4 étoiles, un SGT. Moi-même, ça m'a... Vraiment, c'est magnifique, un hôtel pareil au bord de la plage, c'est qu'il répond à tous les normes. Vous le citez le nom, il n'y a pas de souci. C'est chinois, même si on fait de la promotion, il n'y a pas de souci. Nous avons aussi, à travers le territoire national, là, on prend le Sheraton, ou là on prend l'Oracé, ou là on prend... Ça, c'est des hôtels de 5 étoiles. On a fait un Nabak à Dalek, on prend la même chose, à Constantine, on a la même chose. Et on a pris pas mal d'hôtels aussi, 4 étoiles, qui est pour la domiciliation. Soit Icon AZ, soit. On a pris Ishara, le centre Ibn Yan, où deux disciplines vont être domiciliées thématiques. Quand ils sont rentrés, on a déjeuné le thématique, la délégation. Ils étaient émerveillés, c'est un bijou, Ishara. C'est-à-dire qu'aujourd'hui, l'Algérie peut organiser des manifestations sportives, il n'y a aucun problème. D'ailleurs, l'un des experts de la commission a demandé à l'Oran, vous pouvez organiser les Jeux uniquement fait Oran. Oui. Pas de... On peut... Mais c'est bien, ça veut dire l'idée de prendre plusieurs villes, c'est quand même important déjà, quel tourisme, quel côté touristique, quel côté de promotion des Jeux, etc. Effectivement, c'est un partage. C'est-à-dire qu'on va partager cette manifestation. C'est-à-dire que. Il faut les faire ailleurs. C'est pour permettre aux gens, aux autres aux habitants, de voir, de côtoyer des athlètes et de voir des compétitions. Elle demande. Mais solliciter d'autres villages, elle demande beaucoup de moyens. Elle demande beaucoup de moyens. Organiser des jeux en normes, c'est un site. C'est-à-dire, Hagdaya, ça va demander beaucoup de moyens, soit au niveau des infrastructures ou les humains. Mais le potentiel, déjà auparavant, il existe. Et ça va y être arsené sur. C'est pas évident des chiffres, des statistiques globales par rapport au nombre d'hôtels qui seront sollicités par rapport à... Jusqu'à maintenant, nous avons sollicité une trentaine d'hôtels, mais ça veut pas dire 30 hôtels, mais ça veut pas dire qu'on va les utiliser de manière 30. 30 hôtels dans chaque wilaya. Non, l'ensemble. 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 C'est en fonction, bien sûr, le nombre de chambres au niveau des hôtels. On a pris des hôtels qui sont un petit peu proches des infrastructures sportives pour qui répondent, c'est-à-dire à plusieurs normes, ces hôtels, et en même temps... Ils connaissent les sites de compétition. Les sites de compétition et d'entraînement.
Prenons l'exemple de l'haltérophilie. L'haltérophilie, on a sollicité l'hôtel Palace Apartment qui est juste à côté de la salle. C'est même pas 200 mètres. Oui, nous sommes la ville. Burj Kifan. Inch'Allah, c'est à l'intérieur du site. C'est-à-dire que l'hébergement et la restauration. Et les autres sites, nous avons des sites qui sont proches, vraiment proches de Holiday Inn par rapport à les Sablettes. C'est, y a pas beaucoup, les distances sont vraiment réduites pour que les athlètes bénéficient d'un repos en même temps, parce que c'est l'été. Exactement. Et enlever un petit peu, ils sont dans de très bonnes conditions. La restauration, parce que qu'il y a plusieurs disciplines, on bat par exemple la restauration d'un judoka peut-être, elle est différente par rapport au chef, par exemple à Wahda, qui fait l'haltérophilie. Est-ce que Hadouma, c'est dans le cahier des charges, c'est étudié? C'est madame qui va vous répondre sur non, la question. Non, d'abord, d'ailleurs, madame. Elle va vous répondre sur la question. Bien sûr, c'est pris en charge. Et c'est pris en charge au niveau du... C'est un buffet. C'est un buffet qu'il répond aux normes et a une diversité de produits à l'intérieur, soit les trois viandes. Et il est accompagné par pas mal de choses qui sont bénéfiques pour les athlètes. C'est-à-dire qu'il les répond, il prend en charge toutes les disciplines inscrites pendant cette manifestation. Il n'y a aucun problème sur ce côté-là. Et donc, plus d'informations, on aura le médecin. Oui, bien sûr. C'est le détail. Le détail. Donc, madame Chouette. Oui, pour répondre à la question, Adi, effectivement, c'est vrai que c'est monsieur Jom qui s'occupe du volet restauration. Mais sur ce plan-là, il a fait appel à ma contribution, et ce qui est tout à fait normal. Vous avez parlé d'un point essentiel, ça. Un gymnaste ou une gymnaste ne va pas manger comme un haltérophile. C'est évident. Simplement, comme il vous l'a si bien dit, quand il s'agit de jeux comme ça, on prend l'option du buffet. Allez, l'option du buffet, chacun saura manger en fonction de ses besoins. Surtout en fonction de ses besoins sur le plan sportif. Maintenant, le tout est de donner un buffet adéquat et qui répond aux normes des athlètes. Donc dans ce buffet, nous avons, comme il vous l'a dit, des sources de glucides, de protéines et de lipides. Les sources de protéines, il faut respecter les trois viandes. Les légumes crus et les cuidités, même les légumes taïbin. Et puis, nous avons les laitages, nous avons ce qui est nécessaire pour hydrater l'athlète et tout ce qui est nécessaire pour l'athlète. On a pensé également, et j'avais soumis la constitution du buffet, puisque nous allons recevoir des gens du Moyen-Orient. On sait tous que leur petit déjeuner et le nôtre n'est pas le même. Voilà. Donc on a pensé également à ça, à enrichir le petit déjeuner en fonction de leurs besoins. Un exemple. Le petit déjeuner Tana, il se contente, on va dire, d'un café ou d'une boisson chaude et d'une tartine, beurre, confiture ou dans le meilleur des cas, d'un croissant ou un pain au chocolat. Roma, pas du tout. Roma, c'est un peu le breakfast à l'anglaise. Donc, ils ont besoin de l'khiyar, la tomate, les olives, le fromage, c'est l'oubia. Oui, d'ailleurs, on va leur faire un peu de l'oubia aussi. Donc, voilà. Et il faut prendre en considération ces besoins parce qu'ils peuvent être obligés et ils vont. C'est des habitudes qu'on respecte parfaitement. La deuxième chose à laquelle on a pensé, c'est de mettre, mais ce n'est pas sur le plan alimentaire, mais sur le plan des pains. Mettre un petit coin pour les produits sans gluten. Parce qu'on a tendance à oublier que même les athlètes, parmi les athlètes, ont des maladies où ils ne peuvent pas manger des produits à base de gluten. Donc vous voyez, si je vous ai donné ce genre d'exemple, et puis on a dit aussi que c'est bien de mettre de temps en temps des plats traditionnels, parce que ça rentre aussi, d'abord Tawana Bnen, et en plus, et ça rentre un peu dans la connaissance du côté culinaire algérien. Donc si je vous ai donné ces exemples, c'est pour vous dire qu'on a fait attention à toutes les facettes concernant l'alimentation des délégations, donc des sportifs pendant ces Jeux. Parce que par exemple, juste un exemple, le cyclisme, j'ai l'habitude de les suivre.
c'est des plats de pâtes et du riz, masbah, à 6h du matin. Oui, parce qu'ils ont besoin d'un ravitaillement en sucre lent. Voilà. Parce que c'est de l'endurance. Voilà, c'est de l'endurance. Nous, l'autre, toujours l'HTR, monsieur Medjoum, donc on va le transport, parce que Thani, c'est très important donc, par rapport aux sites de compétition, par rapport les aéroports, on va les hôtels, les sites de compétition. Le transport, qu'est-ce que vous avez dit, le volume, monsieur Medjoum? Le transport, nous avons les moyens et les opérations. C'est-à-dire que les moyens, c'est bien sûr c'est des bus et des autocars, de 6 à 60 places pour le transport, soit des... Demain, les aéroports, on fait les aéroports à demain pour acheminer les délégations. Nous avons aussi des voitures protocolaires. Nous avons 3 ou 4 types de voitures protocolaires en fonction du le rang, l'invité qui va être au niveau de l'aéroport. Et nous avons les voitures utilitaires pour, bien sûr, transporter les bagages. C'est des fourgons qui vont y être pour les équipements sportifs et autres. Et nous avons le transport aérien, comme on a discuté tout à l'heure, c'est pour les villes, si jamais une délégation, soit le jour même ou le lendemain, pour la transporter vers le lieu de compétition à l'est ou à l'ouest. Pour les opérations, c'est son simple, c'est l'arrivée, le départ, c'est le transport lors des cérémonies d'ouverture et de clôture, c'est le transport, les volontaires Tawana qui connaissent le site Gaïtique, c'est les athlètes pour les entraînements, pour la compétition. Nous avons le transport, les officiels, nous avons le personnel d'organisation Tawana, c'est-à-dire le transport, il couvre le besoin de la demande. Le personnel de l'icône au niveau de cette manifestation. Pour le public, je pense que c'est les DGS, non? Vous n'êtes pas concerné par rapport au transport des... C'est au niveau des oui, là, ça se dépend autre que le comité d'organisation. C'est autre chose. C'est les DGS, etc. Et la couverture médiatique, elle est très très importante. Les déplacements des journalistes, des médias, est-ce que c'est pris en charge? Il y a une commission qui est dédiée pour ça. Il y a une commission, je pense. On généralement, c'est des navettes. C'est des navettes. On t'a laissé de compétition à Alger, tu mets, je ne sais pas, 10 bus, on va dire, Roborj Kifan, t'es pas là, etc. Donc, comment il est conçu par rapport à la couverture médiatique? La couverture, elle est liée. Hein, la couverture médiatique, elle est sur les bus, elle est le métro, la radio, les télévisions, les pancartes, elle est pas partout. Et hier, ça a commencé déjà en Non, non, est-ce que... Transport des... N'attique pas un exemple, il y a des journalistes, bon, il y a des journalistes étrangers. Est-ce que même nous, on doit être pris en charge, même nous. Donc le transport des médias... Oui, oui, le transport est pris en charge. Mais les sites de compétition, oui, par exemple, un journaliste qui fait pour le Kifan, il y a un peu de tranche, il y a un peu de tranche, le Tipaza ou dans une autre salle. C'est pris en charge, mais on a mis des points. Ce n'est pas un journaliste qui veut se déplacer, il peut utiliser une voiture ou un bus. Non, on n'attaque pas l'exemple d'Oran, les GM d'Oran, qui ont des bus spéciaux médias. Quand tu m'as en face, il y a un peu ça. Il y a un peu le palais des sports, il y a l'autre centre de compétition. Il se passe dans le temps, évidemment. Bien sûr, ils vont y être, ces bus demain, qui vont y être d'un point d'hébergement ou d'un point qu'on a dédié pour les journalistes, les Tefroa, les Lanaïa, pour soit les sites de compétition qui sont désignés, Gaïtik, pendant ces Jeux. Voilà. Pour Gali Wilaya, demain, Inch'Allah. Très bien. Donc, on va parler de l'antidopage. Maïcha, monsieur Mjoub. Pardon, madame. L'antidopage, madame, voilà, c'est un toujours où le dopage à le sport, il est lié, malheureusement, il est lié au dopage au sport. Par rapport à cette commission antidopage, charhine un petit peu, d'abord, on va dire les résultats, on est au laboratoire, on est au laboratoire, on est un petit peu le... D'accord. Donc, il y a ça, le volet antidopage, on ne peut pas s'en détacher pour la simple et unique raison qu'il y a des directives internationales qui sont imposées par l'Agence mondiale antidopage et par le Comité international olympique. L'objectif, c'est quoi? C'est de veiller à ce que les compétitions se fassent de façon honnête et propre. Comment on fait?
Eh bien, on va faire deux volets. Il y a un volet, c'est le volet du contrôle. C'est le principal volet. Le contrôle antidopage ADA, il se fait par des équipes, pas n'importe quelle équipe. Donc, nous aurons des stations antidopage au niveau de tous les sites de compétition avec du personnel. Ensuite, puisque nous avons une configuration spéciale, c'est 5 wilayas, dans chaque wilaya, il y a ce que j'appelle une station mère. C'est quoi le rôle de la station mère? C'est que quand il y a des contrôles qui sont faits par les différentes stations liées entre les sites de compétition, on recueille des échantillons. Les échantillons, au niveau de la station mère. Ensuite, la station mère envoie ces échantillons sur Alger. À Alger, il y a un article itinéraire qui est là. Bien sûr. Tu as l'échantillon. Une fois à Alger, et il y a la station principale, on récupère tous les échantillons qui ont été faits au niveau des différents sites et des wilayas, et on va les envoyer par le transporteur, ce sera DHL, on va les envoyer au laboratoire accrédité par l'Agence mondiale antidopage. Et puisque nous sommes en train de faire des jeux arabes, on a décidé de choisir un laboratoire arabe. Parce qu'au départ, c'était la Tunisie, il y avait la Suisse. On envoyait des tests de Tunis ou la Suisse. Donc actuellement, les jeux, on n'envoyait pas à Tunis. Ça fait très longtemps parce que le laboratoire tunisien est fermé depuis quelques années. Nous envoyons, même quand on fait des contrôles antidopage en dehors de ces jeux, on envoie au laboratoire de Lausanne. Mais comme nous faisons des jeux arabes, nous avons trouvé juste, et plus que ça, d'utiliser un laboratoire arabe. Et donc, nos échantillons, ça sera au laboratoire accrédité par la WADA qui se situe à Doha, au Qatar. Voilà. Bon, donc les échantillons, qu'est-ce que vous faites? Alors, les échantillons, on va faire des contrôles urinaires. On fait des contrôles urinaires. Peut-être qu'on rajoutera des contrôles sanguins, mais ça, c'est on est en train de réfléchir. Parce que les contrôles sanguins ont des exigences très strictes pour le transport. Et comme les vols sur Doha ne sont pas... Il n'y en a que deux par semaine. Et en plus, le vol est assez éloigné, alors qu'on a des contraintes de maintien de température. Sinon, l'échantillon qui est le haq, il faut le jeter. Donc, on s'est dit, on va aller sur de l'urinaire, ça c'est certain. C'est plus rapide. C'est pas que c'est plus rapide, c'est mieux conservé. D'accord. On le conserve mieux. Un échantillon urinaire, on peut le conserver jusqu'à une semaine. Donc, on pourra travailler tranquillement. Donc, l'échantillon HEDA, il va être envoyé avec les formulaires qui conviennent au laboratoire. Le laboratoire, il va être déposé au laboratoire même. Une fois arrivé au laboratoire, il va subir les analyses qu'il doit subir. Et puis, au bout de quelques temps, au bout de quelques jours, en général, ça se joue entre 10 et 20 jours, on reçoit les résultats. Et c'est là où on sait celui qui est négatif et celui qui est positif. Quand il y a des résultats que vous devez avoir moins, ça veut dire moins de temps, je ne sais pas moi, 3 jours, une semaine. Et il n'y a pas obligation. Il n'y a pas obligation parce que de toute façon, il n'y a pas urgence. Mais la médaille d'or. Donc, le problème ne se pose pas. Il n'y a pas d'urgence pour pouvoir nécessiter des résultats plus précoces. Parce qu'il ne faut pas oublier que ça coûte aussi nettement plus cher. Justement, est-ce que c'est gratuit ou là c'est... Ah non, ce n'est pas gratuit. Un test, par exemple, madame. Alors, les tests sont en moyenne entre 120 et 200 dollars. Donc, ça vous dit un peu l'importance du prix. Ça a dit qu'il n'y a pas de transport, hein, parce que le transport aussi, ça se paye. Ouais. Donc, voilà, ça c'est le prix, la moyenne de prix. Bon, on va quand même souligner le fait que le laboratoire de Doha nous fait un prix raisonnable. Donc, il est plus vers la fourchette du bas que vers la fourchette du haut. Tant mieux. Voilà. Donc voilà, prenons quelques secondes. Donc, monsieur Mjoum, rapidement, quelques secondes. Donc, lâchez, tout est prêt, tout est fin prêt par rapport au jeu à demain. Inch'Allah, nous sommes dans le mois.
Voilà, merci. Madame Chouetard, docteur Chouetard, tenez, kiff. T'menna on a bon courage et réussite pour qu'on arrive à bout de ces jeux et qu'on réussisse encore un défi supplémentaire que prend l'Algérie en main. Inch'Allah, on va vous solliciter par rapport à l'antidopage. Merci beaucoup. Thalmiat Mokhra, Namas Chouetard, docteur Chouetard. Thalmiat Mokhra, merci beaucoup. Blamzia. Monsieur Mjoum, Thalmiat. Thalmiat Mokhra. Nakhlo, Dylan, et Nakhim Dylan, Worthy Katinadan, Maïf Gharbi. Horror winner.